igama likaYehova malidunyiswe. Sizawubonisana ke ngaloo mazwi. Ndicela nindilinde nje apha kuwo kancinci la mazwi kaJobi athi uYehova wanika, kunjalo njoku uYehova ikwanguye othabathileyo. Xa ndiyibeka ngesixhosa esivakalayo, ndivumeleni rhamente ndithi uYehova uyanika, kunjalo njoku uYehova uyaxutha. Malibongwe igama lenkosi. Sidibana apha ngokuhlwa emngcwabeni kaYesu, ongumngcwabo ongaqhelekanga, rhamente yasekhaya ethandazayo. Xa ndiwujonga vice lo mngcwabo esikuwo, undingumngcwabo oyintlungu, ngumngcwabo olusizi, ngoba kwayi-attendance le yabantu abalapha kulo mngcwabo. Abantu abaninzi abasekho apha, kushiyeke umntu abambalwa. Abantu abalapha ngulowo nalowo umele isitori sakhe, umele ukozana kwakhe noYesu. Abantu abalapha bambalwa kakhulu. Xa usijonga esi singcwabo sikaYesu sindifanela nakasana nezazingcwabo esasiziqhuba ngo-2020 ngelaa xesha le-COVID-19, ngoba umntu okanye ifemeli yayizingcwabela abantu bayo. Kodwa ngoku wahlala yiloo nto uYesu. uMariya pha uhleli noMariya wasemagadala nomnye uMariya, bakhunge bodwa bazongcwaba uYesu. Lolo sizi kolu endithetha ngalo xa ndisithi esi singcwabo esikuso sisingcwabo esilusizi. Aba bantu uYesu ebedlula kubo imihla nezolo, abanye ebephilisa, abanye ebavusela imilele, abakho apha ngoku. Kuvuka laa nto yasasilungisa kudala esithi when days are dark, friends are few. Ubalekwe uYesu ngoku nangaba azala nawo. Bunjalo ubomi, bunjalo ubomi. Abantu basondela kuwe ngeli xesha usenezinto zonke, ngeli xesha usenamandla okwenza izinto zenzeke. Basondela abantu, uzuthi wakuba nengxaki, babaleke abantu ngoba uYesu ubalekiwe akanabani. That is why kuvela lo mfo wase-Arimathea, uvela naye engumfo wasemfihlakalweni, ebengumfundi kaYesu, engafuni ukwaziwa uba ulandela uYesu, esoyika amaJuda. Wangena wazixelela uba eyona nto azawuyenza ukumngcwaba uYesu. Akhona amaxesha njalo ngoba ubomi sibutyayo, sithi sakuphelelwa ngamandla, singabi nabani, singabi namntu uzokusikhathalela. And uYesu ube nelakhi yokuba kuvele lo mfo azawucela umzimba wakhe, ngoba abantu pha xa bexhonyiwe bebeyekwa bade bophulwa amathambo, batyiwe zintaka zezulu, bengangcwatywa. But apha kuYesu kwenzeka isimanga, kuvela ndoda ithile, rhamente yasekhaya ethandazayo. Uthi umbhali elingcwaba azawufakwa kulo uYesu lingcwabe kungazange kwalala mntu. Rhamente yasekhaya evuma ukuthandaza ngoba bemqoqodisa esaphila, bebengayazi oba uyisengaphambili umlindile. Ngoba xa sinyuka intaba, owethu uThixo unyuka nathi. Rhamente yasekhaya evuma ukuthandaza ngoba ubuvile ubunzima, kanti ekugqibeleni ubekela ingcwaba ekungazange kwalala mntu kulo. Rhamente yasekhaya evuma ukuthandaza. Zikhona izizathu ezibangela uba uYesu abekelwe ingcwaba ekungazange kwahlala mntu. Rhamente yasekhaya evuma ukuthandaza. Bebecinga uba bagqibile ngaye. Rhamente yasekhaya evuma ukuthanda ngoba akhona amaxesha oba ilizwe licinga ukuba lisigqibile, lirhuqe nesidima sethu, lisirhuqele phantsi njengoYesu. Kanti ekugqibeleni ulindwe ububele obumangalisayo bobafakwe engcwabeni ekungazange
ke wahlala mntukulo mzomhle othandazayo akhona amaxesha oba sivuka ubunzima kanti ngapha kobunzima kukho into ezayo asiphathele yona uThixo kambe nasekhaya ethandazayo umzomhle ofuna ukuthandaza wasondeza uYesu esondezwa kwelingcwaba elenziwa ngilomfo waseArimathea xa libaliswa lingcwaba lingcwaba elihleli kambe yasekhaya ithetha ukuthi nento singajongelanga ntweni ngemini zokugqibela kuba kuhle hlamente kuthi nqa abantu umzomhle ofuna ukuthandaza wasondela kuYesu kwelingcwaba wabekwa apha nelingcwaba uziqonda uba benhle indlela yakhe alokudanga apho ebebethelelwa khona ngoba kuthiwa lo myeza ukwakule ndawo uYesu ebebethelelwa kuyo kambe yasekhaya evuma ukuthandaza wathi kanti owethu uThixo necebo kambe yasekhaya ethandazayo zithi intshaba ngoku zithi zigqibile athi uThixo sashiyeke mna ndizawuveza ezam izinto kambe yasekhaya evuma ukuthandaza bendisithi nje mandenza umfanekiso wasisingcwabo esikuso wale ntlungu esikuyo kaYesu oMaria bahlela apha abanabantu bobathuthuzela ngoba abantu kambe maniphinde lento basithanda xa kumnandi bezawubhenefitha kuthi uba umuntu yandiphosisa okanye ayiphikisa lento endiyithethayo andilinde kule ncwadi kaJobe ngoba uJobe ngumzekelo omhle ophilayo oba ngoba uJobe ethe sisifundo ekuqalekeni yayindoda le enento yonke indoda ehloniphekileyo kodwa kwizahluko zokugqibela kuyavakala oba kwaJobe lo watekiswa nangabantwana ngeli xesha evuma ubunzima kambe yasekhaya evuma ukuthandaza kuthiwa kwisitrato ekwakuhlalwe kuzo akho mntu wayefuna ugqitha kwasasitrato uJobe wayehleli kuso ngoba bengamfuni bamlibele bayasilibala abantu sawuvuka ubunzima bayasilibala abantu sakuvaka ubuhlungu ulibale nangoluba umnceda izolo kambe yasekhaya evuma ukuthandaza bensithi masiveze nje uba lo sination yasisingcwabo esikuso sisingcwabo esinjani kambe yasekhaya evuma ukuthandaza ngokuthi uJobe apha kule ncwadi yakhe uYehova uyanika kukwanjalo uYehova uyohlutha igama likaYehova malidunyiswe akhona amaxesha apha ebomini wakuphumukana nento besizithanda umvumculo sithi ngelaqala ukushiywa ngemo sibathandayo sokhala kuwe Nkosi nyana kaThixo sive ayikho enye indawo esawukhala kuyo sawukhala kuThixo sithi nyana kaThixo sive kambe yasekhaya evuma ukuthandaza uthi ke lo mzalwane uYehova uyanika kwanjalo nje uYehova uyohlutha igama likaYehova malidunyiswe manibaleke sizawuvala kambe yasekhaya evuma ukuthandaza manibaleke sizawuvala into endifuna uyithetha apha okanye ndifuna ukuyibuza ingaba ukufa kukaYesu kuthatha ntoni kuwe ingaba ukungcwatywa kukaYesu kuthatha ntoni kuwe ngoba ngokwe-understanding yam xa ubhubha uYesu okanye uYesu esifa imele bekhona into eyenzekayo kulowa nakulowa xa ebhubha uYesu engena engcwabeni ungena nesirhaxo zethu ungena nemifandedwa yethu ungena uYesu ngoku engcwabeni nemithwalo yethu ungena uYesu ukuze thina sibe nobomi ke ngokugqibeleleyo kambe yasekhaya evuma ukuthandaza vice mandimfake njapha uYesu eHadesi mandimfake njapha eHadesi sizakwahlukana iHadesi endimfaka kuYesu ngoba inkolo yamapostile
iyayingqina le nto ithi uYesu wafa akaphela loba efile wangcwatywa and emveni koba engcwatyiwe ayiphelelanga apho rhamente yasekhaya ethandazayo ithi wehla wehlala eHadesi umzomhle othandazayo iHadesi indawo yobumnyama iHadesi indawo yasemthunjini omhlaba iHadesi xa uyijonga umzomhle oneminyango ngeminyango iHadesi ayondawo indawo yokuphumla uYesu apha eHadesi uzophumla uYesu apha eHadesi uzokuphola uYesu apha eHadesi uzopholisa amanxeba ngoba uzawufika kuthiwa ngawantoni na la manxeba athi amanye impendulo amanye amanxeba endiyothola ngomzimba ndabethwa ngabantu endizalana nabo ndabethwa ngabantu endandikhula nabo bandilibala ngemini zobubi uzojoyina oAbraham Yesu apha eHadesi uzojoyina oLazaro noDivas rhamente yasekhaya ethandazayo ngoba bahlala pha balindile iHadesi indawo yokulinda iHadesi indawo yokuthandaza iHadesi indawo yesikhungo ngoba uLazaro wathi ukufika eHadesi waphululwa amanxeba wathi uDivas esithi makabizele uLazaro wathi hayi myeko uLazaro ubunaye emhlabeni umcekisa uyabona ngoku zijikile izinto ziyajika izinto eHadesi wathuthuzelwa uLazaro isityebu uDivas sacifa wawuthuthuzelwa khona wathi kube sikaThixo izinto zenzeka ngendlela yazo esikaThixo izinto azinafomula uzojoyina kuYesu ngokuhlonje elobandla linjalo uzojoyina laa mkhosi athi usiyakudumisa umkhosi odumileyo wabafele wena uyawudumisa rhamente yasekhaya evuma ukuthandaza uzojoyina uYesu ngoba pha lorhamente njalo andiyazi oba uzakwenzeka ntoni mna ukusukela ngokubheka phambili kodwa pha eHadesi benthe kuyadlulwa ufana nalaa nto ibisithi vaya dolorosa uzophumla nje uYesu apha okwamzuzwana asazi kuba izithethe ezilandelayo ngecawa zizawuthi eHadesi basuka babhekwa ngaphi bawunabona phakathi apha